Ааспыт сыл түмүктэрин ону тэҥэ быйылгы сыл сүрүн соруктарын бүгүн Үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министерство коллегиятыгар ырыттылар. Мунньахха иһитиннэрбиттэринэн сүрүн үлэ гражданнар социальнай өйөөһүн тус соруктаах программа олоҕуран ыытыллар. Ааспыт сылга бюджет үлэһиттэрин хамнаһа итиэннэ социальнай төлөбүр 5 сылай 5 дьэһээтэ бырыһан үрдээтэ, алын дохуоттаах ыалларга адрестаах көмө оҥоһулунна, 449 социальнай контракт түһэрилиннэ, Мэйэ суох эйгэ программаны олоххо киллэриигэ 289 мөлүйүөнтэн тахса үбү туһаннылар. Ону сэргэ ытык кырдьаҕастар олохторун-дьаһахтарын чэпчэтиигэ болҕомто уурулунна. Ветераннарбытын сүүрбэккэ киһини дьиэнэн хааччыйдыбыт. Элбэх ветераннарга капитальный ремонт оҥоһулунна. Тыыл бэтэрээннэригэр текущий ремонт оҥоһулунна. Ол таһынан единовременный выплаталар оҥордубут. Ол таһынан холобура тревожные кнопкалар киирдилэр. Ааспыт сылга улата холобура Бу дьиэлэригэр соҕотоҕун олорор дьоннорго кыаммат түгэммэт дьоннор бу тревожнай кнопканан телефонунан эрийэннэр срочная скорая помощь пожарныйга эбэтэр соцработниктарыгар бу көмөҕө наадыйар буоллахтарына түргэнник тиийэр гына оннук үлэ барда.